Tempu ona governu foun mai hadi'a problema anteriór ne'ebé oitavu governu la konsege halo, liuliu iha área edukasaun, infraestrutura no seluk tan. Kestaun ne'e hato'o husi ofisiál AJAR Inocêncio Xavier de Jesus ba STL iha nia knaar fatin Farol, Tersa ne'e. Nia dehan governu foun presiza rezolve problema anteriór husi oitavu governu konstitusionál, hanesan edukasaun, infraestrutura báziku, asuntu justisa no seluk tan. Bele rezolve problema anteriór ne'ebé husi governu, oitavu governu konstitusionál ne'ebé mak la konsege rezolve, liu aspetu edukasaun, infraestruturas báziku, asuntu sira seluk tan, asuntu ekonómika, asuntu justisa, desentralizasaun sira, podér lokál ne'e. Ita hanoin katak tempu ona atu nonu governu fó ona espasu ba melloramentu servisu funsaun públika sira. Oinsá mak atu bele halo intervensaun polítika públika ne'ebé adekuada, hodi bele fó responde ba ezijénsia ka dezafiu sira ne'ebé maka ita-nia sidadaun sira hasoru iha baze. Nune'e mós Diretór AJAR José Luis Oliveira hateten, CNRT iha posibilidade boot atu manán. Timor-Leste ho demokrasia tenke apresia ho rezultadu ne'e. Oke, CNRT ita haree agora daudaun ne'e iha posibilidade atu manán. Ita tenke nu'udar ema ne'ebé maka defende demokrasia, tenke apresia ba rezultadu ne'e, sira merese duni iha direitu atu ukun tantu mesak no mós ho ema seluk. Agora, kestaun kona-ba ukun mai ha'u-nia perspetiva, ita aprende ona, se ukun mesak mós oinsá, ukun ema seluk mós oinsá. Hanesan de'it. Hanesan de'it. Ukun ema seluk mós, dala barak mós, tanba ita atu tongka malu, tanba ita atu salva ita-nia pozisaun ba malu. Ne'e duni dala ruma ita la'ós asegura, ita la'ós fó prioridade atu oinsá atu hatuur ema ne'ebé mak iha kapasidade ba ukun, maibé ita atu konsidera fali ita-nia be balansu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.